Takulandirani pano pa Kulinji TV ndipo mu nkhani zathu za mtsiku lalero muli ndine Mike Thompson. Nkhani yathu yoyamba mtsiku lalero ndi yakuti achinyamata omwe amasatira chipani cha DPP a chigawo chakumwera cha dziko lino la Malawi apereka masiku atatu ku polisi ya Limbe kuti ikhale itamanga anthu omwe akuwaganizira kuti ndi ya chipani cha MCP omwe adachita chipongwe achinyamatawa msiku limene amachokera ku msonkhano umene Profesa Arthur Peter Mutharika amachitisa pa Mjamba Park. Malipoti akuonesa kunena kuti utatha msonkhano okhazikisa manifesto a chipani cha DPP, masapota a chipani cha DPP mnthawi imene amabwerera ku nyumba ndi nthawi imenenso iwo adachitidwa chipongwe. Ndipo polankhulapo ena mwa achinyamatawa adafotokoza kuti anthu ena adavulazidwa kwambiri ndipo ena mwa iwo agonekedwa pa chipatala cha Queen Elizabeth. Ndipo mu nthawi yomweyi yachiwembuyi mmodzi mwa masapota odziwika ndi dzina loti Henry Kawinga ndiyemwe adavulazidwa kwambiri ndi anthuwa, ndipo izi zachitisa kuti akhale ndi ululu ochuluka umene kufikira mtsiku lalero ali mchipatala kulandira thandizo kufikira pomwe apeze bwino. Polankhulapo achinyamatawa iwo adafotokoza kunena kuti sali ndi cholinga chobwezera zimene achinyamata amene adatumidwa ndi chipani cha MCP adachitira iwo, ndipo iwo akunena kuti malingana ndi president wawo Profesa Arthur Peter Mutharika adawauza kuti asachite chobwezera chipongwe ichi. Ndipo achinyamatawa adalankhula kunena kuti kagulu kamene kachita chiwembu anthuwa kali ndi masiku owerengeka, ndipo powonjezerapo iwo adafotokoza kunena kuti alibe nthawi yobwezera ndi zikwanje, koma m'malo mwake iwo zikwanje zawo ndi mavoti awo amene akaponye pa 16 September lino posankha Profesa Arthur Peter Mutharika osavoteranso chakwera. Ndipo powonjezerapo achinyamatawa achenjeza polisi ya Limbe kuti ngati ilephere kumanga anthu akufikira Friday lomwe likudzali lomwe ndi pa 8 August mchaka chomwe chino cha 2025 anyamatawa apita okha malo mwa anthu amene akuganiziridwa kuti ndi mamembala a MCP ndi kukawamanga okha. Kumbukirani kuti mmene bungwe la MEC limachita launch campaign adasindika komanso kumemeza zipani zonse kuti zikhazikise bata ndi mtendere, ndipo kumbukiraninso kuti mdziko limene President Lazarus Chakwera amakapereka mapepala ake oonesa yemwe akuzayima naye ngati running mate Annabel Justice Ntalimanja yemwe ndi wamkulu wa MEC adachenjezanso chipani ichi kunena kuti chionesese kuti mamembala ake akhazikisa bata ndi mtendere mu nthawi ya campaign ndi kuti pasakhale ziwawa kapena kuvulazidwa kapena kuchosedwa kwa miyoyo iliyonse. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti mu zimene zapezeka kuti achinyamata otsatira chipani cha DPP achitidwa chipongwe, ndipo zikuonesa kuti amene achita chipongwe ichi ndi mamembala a chipani cha MCP. So funso nkumati kuti chipani cha MC ndi chizolowezi kuchita chipongwe anzawo kapena izi tinene kuti akuwana mizira mwina anthuwa ndi gulu lino la anthu lomwe sila chipani cha MCP koma angufuna kuyipisa mbiri yawo, apo sitingathe kufotokoza zambiri ndipo tilibe cholankhulapo pa nkhani imeneyi. Ndipo nkhani yathu yachiwiri msiku lalero ndi yakuti kaswiri wa zachuma yemwe dzina lake ndi Marvin Banda wanena kuti Malawi sangakwanise masomphenya ake amene ndiwo zafuna kuzakhala oziyimira pa yekha pozafika mchaka cha 2023 ngati silingasinthe kaganizidwe komanso kudalira pa mathandizo a mayiko ena. Abanda adalankhula izi pa 6 August ku mkumano umene udalipo umene ndi mkumano wa International Day of Awareness of the Special Development Needs and Challenges of Landlocked Developing Country. Ndipo iwo adatsindika kunena kuti ngati dziko lino silingathe kuyamba kuchita zinthu pawokha kusiya kudalira mathandizo akunja, ndi zovuta kwambiri kuti likakhale lozidalira pa chuma ukufika mchaka cha 2063. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti mathandizo akunja samapereka mpumulo weniweni ndipo malo mwake amangobweresanso mavuto ena pa zachuma. Ndipo iwo adati dziko lino la Malawi likuyenera kuti liphunzire komanso kukwanisa kuchita ndi kukhala ndi zinthu zawo zomwe azipanga kuti akachoke mukudalira mathandizo a mayiko akunja. Ndipo izi zikatero dziko lino la Malawi lizakhala lozidalira pawokha ngati lingakwanise kukhala ndi mphamvu yomapanga zinthu opanda kudalira mathandizo a mayiko ena. Ndipo nkhani yathu yosiriza msiku lalero ndi yakuti
kunali mkokenkoke ku nyumba ya malamulo pamene panali kusamvana pakati pa phungu wa achipani cholamula komanso ndi chosusa. Kusamvanaku kunali kwa pankhani yokhuza lamulo limene limasintha, lamulo limene amafuna kuti lilole onse amene akukagwirira ntchito m'madera omwe sadalembesere kukalola kuti akaponye nawo voti m'madera omwe akukagwirira ntchito. Ndipo ripoti limene latuluka laonesa kuti komiti ya nyumba ya malamulo imene idaliko dzulo idakana ganizo losintha lamuloli, ndipo m'malo mwake aphungu achipani cholamula adakakamira kusinthabe lamuloli. Ndipo pofunsidwa achimwendo banda chifukwa chimene iwo adakakamizira kuti lamuloli lipitirire, m'malo mwake iwo adalankhula kuti nyumba ya malamulo ili ndi mphamvu kuposa komiti imene imachita msonkhano dzulo kuti iwone ngati nkoyenera kuti lamuloli ndiloyenereka kusinthidwa kapena ayi. Ndipo funso nkumati ngati komiti ya nyumba ya malamulo ilibe mphamvu, nanga ndi chifukwa chani nyumba ya malamulo idayitanisa komiti kuti ikhale pansi kuwunikira ngati nkoyenera kusintha lamuloli tsiku losintha lamulo lisanafike? Chifukwa zikuoneka kuti ngati komiti ya nyumba ya malamulo idakambirana zoti lamuloli silikuyenera kusintha, koma nyumba ya malamulo nkuonera kuti likuyenera kusintha, kusonyeza kuti mphamvu zenizeni zili ndi nyumba ya malamulo, kotero sikuyenekanso kukhala komiti ya nyumba ya malamulo. Awo ndi maganizo chabe amene ndangowapereka, koma nokha mungathe kuona kuti ngati kunali koyenera kuti komiti ikhale ikukambirana zimenezi, ndi chifukwa chani zimene zinakambidwa ku komiti sizinatengedwe ndi kuwerengeredwa? Ndipo ma MP a chipani cha DPP akhala akufunsa chifukwa chimene MCP inakanira kuvomera zimene komiti inakambirana, chifukwa zikuonesa kuti chipani cha MCP chili pamwamba pa lamulo m'malo mokhala pansi pa lamulo. Chifukwa ngati kunakhazikitsidwa komiti imene iziona zinthu, ndiye kuti komiti yonse inapatsidwa mphamvu yakupanga chiganizo kuti nyumba ya malamulo ivomere, koma zapezeka kunena kuti ngakhale komiti inakhazikitsidwa koma zolankhula zochokera ku komiti sizikupatsidwa ulemu komanso kusatiridwa, zimene zaonekeratu kuti chipani cha MCP ndicho chomva zawo zokha mosiyanira nako ndi malamulo omwe ndi olembedwa amene timayenera kuyendera mdziko lino la Malawi. Apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu za msiku lero, ndipo mu nkhani zathu za lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video iyi chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa video amene tikhala tikukonzerani pano pa Kulinji TV.